Hello and welcome to X-Geo, to learn Spanish. Here we'll provide you with daily lessons to become fluent in Spanish in less than 60 days. Subscribers to our channel can watch all of our daily lessons for free. In this lesson, we're going to be reviewing sentences focused around key words from today's vocabulary video. If you haven't already, we recommend that you watch the today's vocabulary lesson before watching today's sentences that utilize those words. When watching this video, we will say the English word, then the Spanish word. Then we'll provide an English sentence and say the Spanish sentence twice. Repeat with us the second time we speak the sentence. Then pause the video to write the sentence on paper. Be sure to subscribe. Asegúrate de suscribirte. Gracias. Let's get started. Circle. Círculo. Please circle the correct answer. Por favor, marque la respuesta correcta. Por favor, marque la respuesta correcta. Square. Cuadrado. This table is square. Esta mesa es cuadrada. Esta mesa es cuadrada. Triangle. Triángulo. This triangle is exactly the same as that one. Este triángulo es exactamente el mismo que ese. Este triángulo es exactamente el mismo que ese. Rectangle. Rectángulo. Can you draw a rectangle? ¿Se puede dibujar un rectángulo? ¿Se puede dibujar un rectángulo? Oval. Oval. The oval is less perfect than a circle. El óvalo es menos perfecto que un círculo. El óvalo es menos perfecto que un círculo. Star. Estrella. This star is exactly the same as that one. Esta estrella es exactamente la misma que esa. Esta estrella es exactamente la misma que esa. Wide. Amplio. A wide road has many lanes. Una carretera ancha tiene muchos carriles. Una carretera ancha tiene muchos carriles. Narrow. Angostas. It's narrow at the top and bottom. Es estrecho en la parte superior e inferior. Es estrecho en la parte superior e inferior. Straight. Derecho. A straight line has no curves. Una línea recta no tiene curvas. Una línea recta no tiene curvas. Crooked. Torcido. This is a crooked stick. Este es un palo torcido. Este es un palo torcido. Cone. Cono. We can see the top and bottom of this cone.
Podemos ver la parte superior e inferior de este cono. Podemos ver la parte superior e inferior de este cono. Cube. Cubo. The cube is made up of 6 small cubes. El cubo se compone de 6 cubos pequeños. El cubo se compone de 6 cubos pequeños. Oblong. Oblongo. It's oblong and has a wide top and bottom. Es oblongo y tiene una parte superior e inferior anchas. Es oblongo y tiene una parte superior e inferior anchas. Parallelogram. Paralelogramo. This is a parallelogram, or rectangle that looks like this. Este es un paralelogramo o rectángulo que se ve así. Este es un paralelogramo o rectángulo que se ve así. Rhombus. Rombo. The rhombus is made by stretching out 2 opposite sides of a square. El rombo se hace extendiendo 2 lados opuestos de un cuadrado. El rombo se hace extendiendo 2 lados opuestos de un cuadrado. Great job! That completes our lesson. We recommend repeating this video and writing each of these sentences, then mix and match the words from today's vocabulary lesson. Be sure to write and speak these sentences aloud. Next, you should watch our conversation videos to fully grasp today's vocabulary. Don't forget to subscribe. Thanks for watching.